Pangrup det tha, ingrup ke-an dopo. Jo ke pangrup lo de. Ingrup hini. Ingrup kethom. Ingrup kethom ra tengkup do ma ave? Tengkup do, tengkup do. Tengkup. Vlog kelang arat do-an aphan ta adap pini kardom pajirlo, kardom. Nanglitum neli vlog nangkelangdun ajoine si neli view subscribe ta longbomlo. Lasi ning harongpiklo. Lasi nanglitum along ta Arnam ahirjume padonang, lapen te nangli somar nangsomar atum ta kethek pirit peman nang, neli vlog kelang arat do-an aphan ta neli hirjume nangpilo, lapen te pini ke neli longhong kejor a-vlog si nanglitum aphan nangpaklang ikji, ma sapso vet sita, ne Baning Tipi aphansi hajira keponpi, hajira keponpiji, alangli Baning Tipi ke BA pass et, BA buklo, pinan de kok amat, non ke alangli phak ok si kachejor, Matipung Forest Gate anat, lasi pini nelitum hadak si kejor ponji, nanglangdun iktha. Sap o poisa deng chom longli pu jo ingrup ke tel do-i tangho. Katu aphan ke chu, kethadun nampi-etlo le i, pesar piak setlo, kekok ati um he. Nampi-etlo neli, non abang ke Monjir aphanlo ke nampiji he. Monjir aphan abang lo, non abang longhong tharlo te ke nampiji pu kachingkrim. Lasi nampi nangkok pon ita jo. Ingrup kethom ra tengkup jo, longhong neli kecho pangreng. Pini ke neli ta poisa deng long pu di ik. Kechepaduk aphan man, arve, ar-e. Ar la chinine, arve chinine, tomon chinine, longhong ane rodam dam ke pini ke, ale long pu jo di. Ale long. Ning haronglo neli ta. Osomar aphan ta ning hang an pachopo, pa-ik un-e set. Pon ma lok hai nangli ta. Lin ko-an lo ponpo? Jo, 300 toka bes. Oi, chok la-an nang ilo ma. Cho-o nangne. Ilin ta chok. Ilin ateng lo. Dine. Jo. Baning Tipi alangli jo pini ta. Ok kejor lok lo, ok kejor lipo. Jirpi chelang lok lilo jo. Neli ta pini ke longhong apoisa longli pu ke jo. Di ik, apuni ik ke lake ok angthandun lok abang lo. Ho pu ke mahajon. Mahajon lo lake. Nam pu abang lo jo. Mada sor lo ik nangli ke? Oh, Timung he. Oh, Timung he. Oh. Ok pon ma. Oh. Ko-an lo ponpo? Oh, ini lo bang. Oh, amek he. Nepu nangkethan ke, oh, longhong amek cholo te bitu he. Ingvai det apot imek ke pusi nangketha. Son ma ha, ahok bondi. Alangji, korpo la, ahokji, bang than tap te, sabura tu. Anke ave anthe cholo tangte. Ai, arloso atum ke. Heno. Heno, oso ahem ta thedet apot, esomar aphai kom hek apot pu bone. Sarpi atum si nangthan. Anke voti ke mo cholo te imek ave daprang apot tangho. Anke sangman thiyok icho ta lo tangho. Pipo. Daprang atum ta dolo, kedo atum ta dolo. Nang ok iphi ba chome thek o bo o. Itu dukan ma. Oh. Aphrang phrang ajirpi lo jo lata. Di o. KSA conference dun rapet atum lo. Di. Vanve nang ta. Nang long ke hodai ke kusura do o le neng. Non ke ave ne ta vanve ho. Di nang long thak thak do. Oh. Ajirpi jo netum KSA conference dun rapet pet titi atum lo lata jo. Di bongka. Non ke nang ta ok chu, ok hotel. Ok si ketuntun, ne abang longhong chopangreng rong lo, oi. Di. Lapu pete non ke sarpi ve meeting le kedun thekver lang ma. Di ne. Baideo lo ma jo longhong pangreng thek re daba. Kalang lo ti baideo. Nang ta lang lang ma. Lang lang ne. Oh. Ho, baideo. La kalang lo ti ne lo ho, lasi pini ta nang kejor dun lilo jo. Oi, to chonam pon noi. pangring thekthe ok nap ko. Choklo nang namdun anta kechoro lo di deng. Karbi jan pulo. Kalang ti mane. Chelang nangpo. Choneng ante nang ta pon tha dei. Nang ke ante. Nang pinso nang ke arloso ne. Nang lo bang le lang arloso han lang selet duk tahai ne ke arloso han ke ro lok lok ne. Kepu alang ne so sa arloso tangte. Lasi Longhong chepangreng ko, semua han pekong han pekra. Pekong han pekra. Ok nam atum lo jo, ne neng bani along ok nang nam lo. Pini ke ingsam do, apot ok kecho nangji arni ke jo. Athu cho-ong lo tang ho. Chomepik ibon neng laso ok di. Jo. Dam jo ho. Ahem phu he. Ingvai. Chongvai pon thu de na i ko dak pen ta. Akimi sai de. Lahai ta akimi sai de le jo. Ha? Phak ok ma phak ok son tholo. Amadut ke. A-ok ta mepik lo. Amonit ta kom lo. Ningthan let, let, let. Pinso atum kangthan mute ne neng thek mute. Thek mu lake. Tum chek po. Anke papet phit po hedi lake he. Nep chek iti. Thek u lason ne neng ke. Ajat, ajat. Lahan na pinso atum ke la-an thek thek ne. Nang ni nang buti do o. Nang ke. Ni he jon ni jon kham lo na thek long ne ke jor jor. Ahut pen ke ne ta arpum jor det iti ke. Lasi nang thekdun lo. Jo, latum ke ok anam chetekang teng ne det amat. Non si nang kachethon thu jo. Chingki mesen apot bang aneng chipuri ma nang chethon kok. Mane mana te nang thon thelo jo, lason nai jo. Di ne? O, kabuji thek atum pulote jo bang ok anam tekang kedet ta nang chethon thu jo. Choro nai, eneng Samson atum aphan. Di korpo. Oho. Khusura ave, 200 toka pon pinoi ik nangli ta. Adha kg anta chodo. Atum ke bang kethom, bang kethom jo. Ok kangthandun atum ke bang hini. Ata he, ok nang nam permanent atum lo he. Mara asor ne ni ike. Matipung asor. Ante hode. Ke mane biya atum pusita dak si order da tang ho jo. Tapi jo non ta 20 kg order pu bone. 20 kg order do, aphek 5 kg tang ho. Birthday pini aphan bon, di. Hala. Ke, kena, kena atum ahem amat dun thurup. Arve kejang arni ke. Ok, avelo neng, ok, ikpo, damlong dap. Ik. Ili long puwa ko-an ha i? Ili long puwa ko-an lo do. Tang ho jo ho neng, than dun no. Than dun se bang ho jo ho chini ne la. Chini ke chini lo karju lo di i. Nang ta than dun tha jo, ili na long puwa ko-an ma tang ho. Puwa phli ma. Ni puwa phli a lima pulo ne. Dop lo di. Samdop pini. Dumi lo. Dumi lo. Phli bak dun nang lang lo lason aboto. Do ulang di. Me-o lo a-ok thu ke. Akhasi side ke jo di. Kalang. Nangtum ke ho, dai ta dak lo di kejor. Kalang, kalang. Palaman. Ke. Oh, nang nang ver le. Mari re. Mari re. Ala. An ma? Linpho. Oh, to, nampon tha. Ke video ta la-ansi kangtonlo, mo next video le ako chetongthu lonang. Kardom.